Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan at tesa, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Carmelita Balneg, Gemma Frutas, Grace Agtina, ken user LC4. Gutierrez ken Pascual family dita San Quintin ken Prado, Umingan, Pangasinan, from Mariel Gutierrez. Amin at taga Cuba, Calug Sur, Abulog, Cagayan. Ken happy birthday ken ni Giselle Iringan from Lilet, Luis. Shout out kada Chona Labugin, Imelda Velasquez, Glenn Peter Sipe, ken Chichi Sayang. Giwan ken Dawadaw family, ken kakasinsin ko ada Madam Joy, ken Bay Calvin from Christine May Dawadaw. Shout out kada Jomar ken Erlinda Valle, Julius ken Jomalin, Justin, Althea, Prince Josh, Jasper, James ken Joey Serna, ken ni Lola Tomasa Frial from Jacqueline Valle, Tigusing, Santa Maria, Ilocos Sur. Makablaawan nila kay ko Jim Lawrence Marcos Lorenzo, ken anak ko ani Yan Faye iti Bantay, Solana, Cagayan, from Madeline Ballesteros Milo ti Hong Kong. Shout out kada Crystal Kate Delphine, Ayla May Joan, Gian Alea Faye, ken nilakay ko ani Joselito Galapon, Tibugnay Jadi Nueva Vizcaya, from Ana Delphine. Concepcion ken Asitura family.
Lynn Concepcion, Macleo kan Marcen, kan Nanay Sosima Asitura Concepcion, Tidagupan City, Pangasinan, from Angelo Asitura Concepcion. Shout out kada JC Bayaksan, Belinda Ramos, user BS6, Chrislyn Cariaga kan Marcelina 4180, Taberna kan Mindo family, Ramos kan Alejo family, iti Tangadan San Quintin Abra from Leyniki Alejo. Shout out dita El Paso Restaurant ti San Fabian Kayapa from Joy Banis. Beverly Agurin Wangag kan Baby Kingar kan Adamo dita San Francisco Dagupan Tabuk, ni Mother Liway kan Agnes Agurin Gabina, ijay Connor Apayao from Marilu Odlus ti Hong Kong. Makablaawan Dareya Joy, Sydney, EJ Boy, Kane, Ayana Zane, Clinton kan Amira, kastamat ni Larry Cacho ti Ireland, Wilma, Ruben, Marites, Margie ti Spain, kan ni nanay ko iji California, USA, from Erwin Cacho ti Urdaneta City, Pangasinan. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Tessa. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamot tandag iti naayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad naklangan itinagan at Tessa Manang, may saka factory worker dito'y lugar mi. Single parent kat adaan iti may nga anak. Manipod na amuan tinobyok nga agdadagsanak, saan matan ang nagpakpakita kanyak. Aging gaita, iso asyaklaangan tinang biyag iti anak ko. Naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, tanam na maag ang makaibati da ito iti adal kadagiti dumdumngag, nang runa dagiti solo parent akas kanyak. Sapay la ko mga rod, tamapilimot da ito'y ama ipatangatang iti programa yo. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang. Agyaman ang tapinatkam ti awis ko kan ka, Tessa. Wan tanagdagulit kamat ngamin. Di mo't kinunakkan ka nga agbirok kalaangan iti babae ang maibagay kan ka. Saan asyak, Jim? Tessa, oray niya pa iti ibagbagam. Jack mabaling nga ibawing iti sabali ti marikrik na kapanagayat para kan ka? Ngamamumot a single parent tak. Adan anak ko. Anyalangan ti ibagadag iti amamom, numaamuan da akas kanyak tinagbalin anobyam. So what? Saan nga importante kanyak noon niya ti ibagada? Basta sikat ti kayat ko. Sikat ay ayatag. Ngam, Jim. Apay ngamin at isawon ti sabali ti panunutam. Tessa, amok. Adamot marikrik ng para kanyak. Iso apang nga asim. Aklunam ko man ti panagayat ko. Tapno agbabawi akto laang, Jim. Ha? Amang ano panawan naktumot laang akas iti ama ti anak ko. Saan nagpapadadag iti lalaki, Tessa? Siyak na ito eh. Siyak ni Jim amang ipatpatag-unay kan ka. Jim. Nakasaganak amang ikalay sa kan ka. Tapno mapaniknikak ti kinapudnok. Kastamot ti kinasudi ti panagayat ko. Saan ka nga tamakmakla at lang, Jim? Wano, amangan numaasyan ka laang kanyak. Gaputa mo noan niya ti kasasaad ko. Saan, Tessa? Ay ayatan ka. Katong palik anyaman ana ibagak. Aklo nung lakit iti panagayat ko. Kan kang runaan na. Nakasagana ang agbalin ni ama para iti anak mo. Agyamanak, Jim. Napanak nakakitan. No kasano ti kinapudnom kanyak. Sapay ko matasaan kantong agbaliw. Kaya't kadya sa unday ta nga, aklo naman ti panagayat ko? When, Jim, ay ayatan ka man.
Data nakapagkalaysatan ti Wes. Awan ka diti pa nagbabawim, Tessa? Awan apulos, Jim. Napanaknakak, kanariknak no kasano ti panangipatag mo kada kami nga agina. Katagyaman ako unay kan ka. Ikari kasaan kayon to apaldaangan nga agina? Impaay na ka ti Diyos kada kami nga agina, Jim. Kunak no saan ako na makasarak pa iti mangipatag kada kami iti anak ko. Ngamdimtang ka iti biyag mi nga agina. Katdak kala pagyamanak dayta iti Diyos. Wan gayam. Anya ti bagam ka ni mamang mo. Nagkasarta di mo impakaamo kan kuana. Di mon panonotan dayta. Siya akong ti makaamo. Ken dayta kumapay ti maysa nga ibagak kan katesa. E di ngamin na minsan, imawag ni mamang. Pag-awawidin ako ni ti lugar mi. Tawan ka no ti mangimanihari ti plantasyon mi. Bakit mat ngaminan ni mamang? Kat, anya ti planom? Kaya't ko mga agawid tayo ni Jai. Kaasimat ni mamang. Nakasagana ka kading ag-resign iti trabaho? No anya ti desisyon mo, iso ti masurot, Jim. Nakasagana kami asumurot sa di naman apapanam. Agyaman ak nga rin no kasta. Ag-resign ta iti trabaho ta. Kat agawid tayon ijay lugar mi. Jim, nag-resign ako niti trabaho. Urayak laangan ti clearance ko. Kastak mo't lang, Tessa. Mas daw na nga ro di office. Apay ka no ang asawa klaeng, ag-resign ako niti trabaho. Kat, anya iti ko nam. Imbagak nga agawid tayo ni lugar mi. Tawan ti mangimaton kadagiti negosyo ni mamang ijay. Naimbag man, ta pinalubusan da ka. Wan, Tessa, naawatan da mo ti sitwasyon. Masapol nga rod nga ornusa kung dagiti mayawid agamit tayo. Tapno nakasaganan ton, no agluwas tayo. Rumbang laang, Tessa. Iso kita mo dagiti importante ang mabalin na maitugot iti panagluwas tayo. Kalpasan ti kalaysami ka ni Jim iti Huwes manang Emmy, isumot ti awag ni mamang na, kat pagaw-awidan nan ni Jim. Medyo adaamak ko idi asumurot manang, gaputadyak pa'y pulos na am-am ni mamang na, nga uray nagkalaysa kamin. Amangan ko nakno di naktumagustuan ti inana. Awa na pulos pamalpalat patak, noan niya aklase ti panagbiagda iti lugar dama ng Emmy. Nagsamakadaklataan iti kinaanos kan kinasingpet kada kami ni Jim. Apaman anaalam iti clearance mi iti nagtrabahuan mi, nagluwas kamin anapan iti lugar da Jim. Ada kamin mamang. Wan gayam. Tessa, iso ni mamang ko. Naimbag nga orasyo, mamang. Agmano ak. Iso ka di dayto iti asawam, Jim. Wan mamang. Kat asino ba't dayta nga ubing? Anak ni Tessa, mamang. Kat imbilang gumutten apudpud nung anak ko. Anya? Adda anak to'y inasawam? Ha? Wan mamang. Ada ka di problema? Awan iho. Ala sige, itulod mo nida iti silid mo.
impalinis kon ka ni Maria. Urayan ka dito'y Jim, kayat ka akasarita. Jim, di naksamot magustuhan ni mamang mo. Nang runay dinaamuan na nga ada anak ko. Tessa, di ka madanagan. Kasdi lang ni mamang. Mayroam tumot laang. Diyak ngamin na ibagakan ko na nga ada anak mo. Kasta ka di? Kasla, istrikto launay ni mamang mo. Siyak ti makaamukan ko na. Kasta talaga, tadamo na ka nakita. Ngam na ibagakan ko ti amin, sakbay nga may tayo dito eh. Ala, mapan ka nga rodan. Ururayan na ka. Ang mga no da importante a pagsaritaan nyo. Dayjay ti inasawam, Jim. Wan, mamang. Anya ka batan, iho? Di ka lang nakapili mo tan iti sabali. Diyay payada anak na ti inasawam. Nagado a babae di ta. Ay ayatag ni Tessa, mamang. Katsapay ko ma. Tamaklon nyo dagita gina. Da ka di pa'y maaramidak. Baliwan ta ti saritaan ta. Isa pinagawid ka, takayat ko asikan ti mangimaton iti plantasyon. Ado dagitinas ka na maarami di jay, katsikan ti makaam mo. Wan, mamang. Di yun pagdanagan ti plantasyon. Ada ako ng mga sikaso, anyaman ti rumbang nga matarbaho ijay. Kasaritam dagiti trabahador, no anya dagitinas ka na maaramid. Diyak kayatan ti makibiyang pay. Panawon mo ten, tapnog talinaad aklaangan diti balay. Wano, mapanak mo ten, iti kayat ko apapanan. Wan, mamang. Matungpal ti pagayatan niyo. Good morning, mamang. Intimplaan kayo iti kapeyo. Sino tinagkunakan ka nga itimplaan na kiti kapek? Adami nararamida ni Nana Maria, mamang. Iso siya kung tinagdisnudo ang nagtimpla iti kapeyo. Nilaang Maria ti makatimpla iti kapek. Iso nga inton maminsan, saan ka nga ginlalaing agtimpla iti kapek? Naawatam. Pasensya kayon, mamang. Saan to na maulit? No, apay gamin na si kapay ti inasawa ti anak ko. No naibaga na la kanyak idi, nga dagayam anak ti babae nga asawaan na, diyak ko maimanugot nga ikasar na ka ni Jim. Mamang? Talaga nagsigurado ka mo tanya. Sinigurado ti masakbayan ti anak mo. Amom ngamin nga ado ti sanikwami at awiden to ni Jim. Sana pud no dayta, mamang. Awan na pulos ti amok may papaniti sanikwayo. Nagamamu kami ka ni Jim iti lugar ang nagtrabahuan na. Iso nga awan amok may papaniti pa nagbiagyo dito yung lugaryo. Nga ta? Amok mat kati kalidad dagiti kaskada kayo a babae. Nang runa dagiti pinanawan ti lalaki a nakasikog kadakwada. Sigurista kayo, amok dayta. Mamang. Ngamsad kang agsigsigurado si kababae. Tabantayak amin agaraw mo. Dito'y uneg ti balay ko.
Kumusta ti damo nga aldaw kaadayo dito'y balay ka ni Mamang, Tessa? Ha? Nasaya at mat, Jim. Okay kami mat ka ni Mamang mo. Ayos nga rod no kasta. Basta salaam lata, no niya ti kayat ni Mamang. Amok ti ugali na. No dadi na kayat, ibaga na adagos. Awan matimbagbaga na kanyak, Jim. Nasaya at ni rod no kasta. Kunak tumot kun ka. Istrikto ni Mamang ngam nasingpet. Nasayat mat, tagkatunusan kayo mat gayam. Di kagdanag, kabaalak ti makidanggay ka ni Mamang. Ngam, medyo agalanganin akpala ang agkut-kuti diti balayo. Amo matan, agdadamo ak dito eh. Di kagdanag, tadamot ni Nana Maria. Bayam nga ito tagunay diti balay. Nakababain mat no jak tulungan, Jim. Awan mater aramidak. May mayat matlaang, no siya kon ti mga ramid kadagiti daduma at trabaho na dito eh. Kaasimat. Okay, no iso ti kunam. Mabalin mo ti mapan iti hardin. Aday jay ni Tata Indo. Wan, mapanak tumat dita. Nakaiayo nga ro da buy-buyaan dagiti sabsabong dita hardin. Dahita nga ti pag-usman unay ni Mamang. Dagiti masetas. Iso nga da ni Tata Indo a gardener. Engkanto makiamamukan ko na. Wan, Jim. Mapanak to iti ayan na. Inlibak ko ka ni Jim nga asawak ti imbagbaga kanyak ti inana, iti umuna nga aldaw akaadamin iti anak ko iti balayda, manang Emmy. Agkakasakit asarita ti imbakbakal ti inana kanyak, ngamjak pulos tinutupan. Impagpagapuklatan iti nasingpet nga asawak. Jak pulos ni namnama nga adagayam kabailan ti pamilyada manang. Tagtagikwada iti may sa plantasyon nga iso ti pinamanehar ti ina ni Jim kankwana. Ama kagapumet no apay a pinagsubli ti inana iti lugar da. Iti laksid ti amin manang awan apulos ti madi nga impakita ni Jim iti anak ko. Imbilang na daytoy apudpudno nga anak na. Dayta ti makagapo no apay nga uray anya ti agkakasakit nga isawsawang ti inana kanyak, jak pulos tinutupan, kan jak pulos nagipulpulong kan ni Jim nga asawa. Umay ka man dito'y si Katesa. Apay ka di, Mamang? Nakibiyang ka man ni di kusina niya. Ha? Mamang? Imbaga ni Maria, asi kakanuti nagluto iti sidaan ita pangal daw. Rina manam ka di adobo alinutom? Uwan, Mamang. Panagkunak katusto mo titimplana. Taimparaman ko pa'y kanina na Maria. Anya ahusto titimplana. Nakatamtam na'y. Awan na pulos raman na. Kung nangamin ni Nana Maria, maiparit kada kayo tinapgad, Mamang. Iso akas nila ang titimpla nga inaramid ko. Kunak tumat adi mo pakibyangan ti di mo ammo nga aramidan. Amok batkat, dagitikas kan ka babae. Awan apulos ti ammo nagagtagibalay. Kasanulangan ti anak ko, no kasta nga awan mat gayam ammom nga aramidan. Gapo siguro iti makitkita yo alangakan panagbadbadok.
Iso nga ipagarup yung awan amo ka trabaho. Amok mo ti agtagibalay, mamang. Anya nga iti amok, no day talag papapintas ter aramidem. Kat ti anak ko ti kakaasi nga aglut-luto iti kananyo. Saan, mamang? Uray damagan nyo ka ni Jim. Siyak ti aglut-luto iti balay. Ngam agtintinulong kami kadagiti daduma pa'y at trabaho iti balay. Basta awan pa nagtalikukan ka, babae. Sigurado nga agbabawin to ni Jim ang nagasawa kan ka. Nay, ada ka magayam dito yung harden balasang ka. Kaya't ko lang tagpalamiis, tata. Mala, agtugtugaw ka nga rodita, kabayatan ti panagin inistoryata. Agyamanak, tata. Ma'am Tessa, nangagko ti amin nga agkakasakit asinarita kan insawang kan ni senyora. Tata? Apay adi mo ikalintagan ti bagay. Apay abay-bay am ni senyora apagsasawan na ka. Nagsakit dagiti ibagbaganakan ka. Ngam kas makitak. Awan kinapudno ti amin nga ipagpabasol kan ka ni senyora. Pudno day tata. Jack pulos almanan, anyaman as ani ko atawidan ni Jim. Jack tupay amwa kastoy gayam ti panagbiagda ditoy. Tessa, balasang ko. Awan amok may papan ka ni Jim, tata. Ti amok idikat ordinaryo laang a tao, amapan makitrab-trabaho. Simple nga min a tao ni Jim. Kinayat na tinapan nagtrabaho iti adayaw, tapno mapadas na mo ti agbiag nga agsolsolaw. Asaan amang namnamalatan iti kinabak ng dagiti dadakkel na. Kat sigurado nga ijay tinagamamuan niyaw. Saan ka day? Wan, tata. Nagsingpat ka naganos ni Jim. Jack pulos naman akastoy gayam ti biagda. Nabak ng damot gayam. Putno day tabalasang kao. Kain agmay-maysa ni Senyorito James nga agtawid ka dagiti amin asa ni Kwada. Ngam sugani dahi ti ugali kan ni Senyora. Imbala nga amin ni Senyorito James iti dahi di amana ang nakasingsingpad. Kain managtulaong iti pada na ataaw. Kasta ka di, tata? Wan. Talaga ajak konforme iti ar-aramiden kan ka ni senyora, palasang ko. Nakasingsingput ka. Di mo pulusong batan ni senyora. Iso asapay kung matagbaliw tumutla ang titrato na kan ka. Sapay la ko matata. Sapay la ko ma. Dakon, Tessa. Narabyan ka ita, Sigurado nga ado ti inarami di plantasyon. Wan nga raw. Ay, makabandog mo tagmalmalam nga da di plantasyon. Okay, sika nga Tessa. Kumusta kayo mo dito balay? Okay lang, Jim. Awan problema. Ni mamang, kumusta? Nasaya at mat, Jim. Tessa, ada ka di rumbang amaamuak? Ang mga nada kaya't mga ibaga kanyak? Ni, anya ko mga iti ibagakan ka. Okay kami dito, ikunakmat. Saan ka di? Amok nga agliblibak ka. Amok nga adon ti impunam di tabarukong mo. Ha? Ay,
Anya ko madayta. Awan, Jim. Mamati ka kadi kanyak. Di kan makapaglibak, Tessa. Impod no kanyak ni tata indo ti amin nga aramidan kin ka ni mamang. Dakit agkakasakit nga isaw-sawang na kan ka. Ha? Apay adi mo yung baga kanyak akasjay gayam ti trato ni mamang kan ka. Aging kat kaano nga ibturam tar aramidan na kan ka. Jim, maibturak ti amin gapukan ka. Saan asabali at tao ni mamang? Inamday jay, katrumbang laang araamak. Ngam aglablabusan ni mamang. Gaputa saan ka lumablaban kan kuana? Masansan matan ti panang pasakit na kan ka? Amok ngar aramidom ti amin. Tapno maya sidag mo tiriknam kan kuana. Da kayo ti anak mo. Ngam no di na kayo maklon. Nasaysaya at laang na pumanaw tayong ditoy. Mamang, mabalin kayo kati akasarita. May papanitian niya, iho. Amok nga gaita. Diyo pa ilang maklon ni Tessa ang asawak. Apay, nagipulong kan ka na dya babae. Awan timpul-pulong kanyak ni Tessa, mamang. Ngam tunggal agawidak. Amok nga da sa bali ang mapaspasamak dito'y kabayatan ti kaawan ko. Apay, mamang. Anya ka diti basol kada kayo ni Tessa. Tapno tratuan nyo itinaalas ti asawak. Jim. Araramidan naman ti amin. Tapno maiasidag na tiriknada kada kayo nga inak. Ngaman niya tararamidan nyo. Gaputa saan na lumablaban kada kayo ti asawak, masansan mo na pasakitan nyo? Mamang, isuan nagawid kami ditoy. Gaputa maasyan kami kada kayo nga agmaymay sa ditoy. Kaya't ko amaya sa diti pamilya kada kayo. Ngamda kayo mo tagar-aramid iti rason tapno umadayo kami. No ti kaadat anak ni Tessa iti kinabalasang ti makagapo no apay adiyo maaklon. Nabaw day ta rason, mamang. Biktima lang ni Tessa iti mananggundaway alalaki. Saan adaka sa babae ti asawak? Nasingput ni Tessa. Iso ano diyo maaklon ti asawak? Nasaysaya at siguro na agsubli kami laangan iti nagkapuan mi alugar. Pumanaw kami laangan ditoy. Anya, pumanaw kayo? Kasanon dagiti tawidam asanikwa, iho. Awan patag kanyak dagiti sanikwa nga ibagbagayo, mamang. Napatpatag kanyak ti pamilyak. Ngamitaan nyaman ang material abanag ang maipaayo. Iho. Iso alading itak, mamang. Napatag kayo kanyak. Ngam napatagmat kanyak ti pamilyak. Jay ka ni mamang? Wan, Tessa. Nasaysaya at lang na pumanaw tayo dito eh. No di na kayo matla maaklon ni mamang. Kabailak nga ibturan ter aramidan ni mamang kanyak. Kaasimot ni mamang no panawan tayo. Bakatan, kat masapol nga datayo akanayon amang taripato kan kuana. Kastapay lang ti kapanunutam. Kalpasan na kita agkakaalas nga inararamid na kan ka. Jim, amok nga agbaliw tumatlaang ni mamang mo. Kat maamiris na, akasapulan na tayo itibiyag na. Kasapulan na ka nga anak na. Pudnot ako ng Tessa. Kasapulan kayo, anak ko. Mamang? Pakawanan da ko anak ko. Pakawanan na, Tessa. Amo kadakkel, tinagbasulakan ka. Pudnutin ako na kanyak ni Jim. Nga awan mo ti madi nga inaramid mo.
tapno guraon ka iti kastaunay. Mamang? Pakawanandak, kat pangaasiyo tadidak kumapanawan. Kasapulan kayo, anak ko. Podno ka di daytang ibagbagayo, mamang. Waniho, bakit akon? Sumagmamanulaangan atawan ti kaadak di tirabaw ti daga. Kaya't kayo pa'y amakadan na. Kabayatan na si bibiyagak, anak ko. Di kayo agdanag, mamang. Awan panggap mi amang panaw kada kayo. Tessa. Nakaikada nga kon, Jim. Diyak ka ba na panawan ni mamang ditoy? Kasapulan na tayo. Iso nga agtali na tayo nga rod iti danana. Agyaman na, Tessa. Jim. Naisuti ko nam, Tessa. Sige. Agtali na tayo dito Ngam pangasi yung mamang. Tasaan ko man ang maulit pa iti panang paspasakit yung ita asawak. Ikarik, anak ko. Saan na maulit? Kat ulit, tiagkid daw kada kayo. Iti pamakawan. Mamang, awan ti rumba nga ikidawan nyo iti pamakawan. Mga barwanan tayo. Pat ganda kayo, mamang. Kat saan da kayon to apanawan? Saan to apulos? Nagtalinaad kami nga rod iti puder ti katugangak manang Emmy, kat nakita mi ti panagbalbaliw ni mamang. Namin pinsan ang nagbaliw ti trato na kada kami, nang runa iti anak ko, nga imbilang nan apudpudno nga apo ko na. Nagtultuloy mat ti panangimanihar ni Jim iti plantasyon, kan kadagiti negosyo nga impatawidan ni mamang kan kuana. Itamanang masikogakon iti umunang anak mi ka ni Jim, kat naragsak kami amang paspasangbay iti may samanan akamang ti pamilyami. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Tessa. Tessa, pagayam ko, manmano ti manugang akasken ka, nga uray paspasakitan ti katugangan na, kat nagtalinaad ti panagraem na iti nakaikamangan na. Dayawan ka iti kasta akababalin mo, Tessa. Kat nagasat kamet, takas ka ni Jim ti simmangbay iti biyagyo nga agina. May saan natakneng, ken manangipateg nga asawa. Kararag ko nga agnanayon ko man ti kinaragsakyo asang kapamilya. Kat itapay laeng, kablaawan kayon iti isasangbay ti may samanan akamang ti binukelyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyak.